Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput Danmarkilu Danmarkimi eqqartuussivik aqqutigalugu isumaqatigiissitsiniarnermik suliamik annertuumik suliaqartussanngorpoq. Aatsitassarsiortitseqatigiiffiullu Energy Transition Minerals Kuannersuarni aatsitassanik piiaanissamik qinnuteqaataata inatsisitigut killilersorneqarnera pereersorlu nunatsinnit Danmarkimiillu 20 milliardi koruunit sinnerlugit taarsiiffigineqarnissamik piumasaqaateqaratarsinnaasoq saqqummiunneqarpoq. Maani Kuannersuarni aatsitassarsiorusukkaluartut inatsisitigut killilerneqarpoq. Isumaqataasut 12. Kingunerisaanik Kalaallit Nunaata Danmarkillu isumaqatigiissitsiniarnermik suliamik tunniussisoqarneratigut 20 milliardi koruuninik taarsiisussanngortinneqaratarsinnaasut nutaarsiassaqartitsiviit Politiken Danwatchilu allaaserisaqarput. Eqqartuussisuserisoq naalagaaffimmik sullissisartup paasissutissaatai tunngavigalugit taama allaaserisaqarput. Nunatsinni aatsitassaq qallorneqartoq uranitaqassanngitsoq Inatsisartuni amerlanerussuteqartut 2021-mi aalajangiutereeraallu Greenland Minerals Energymik taaguuteqarsimasup Kalaallit Nunaat Danmarkilu danskit eqqartuussiviat aqqutigalugu isumaqatigiissitsiniartartunut suliassanngortitsipput. Maannalu suliaq allannguuteqarpoq. Tassami eqqartuussisuserisoq naalagaaffimmik sullissisartup aatsitassarsiutileqatigiiffiup suliami 15 milliard koruuninik taarsiiffigitinnissamik kinguneraatarsinnaasoq naliliiffigisimagaa nutaarsiassani sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarpoq. Tamannali kukkunerusoq nutaarsiassaqartitsivinni taakkunani ippassaq allaaserineqarpoq. Energy Transition Mineralsimit 20,5 milliardi koruuninik taarsiiffigitinnissamik piumasaqarsinnaasoq maanna nutaarsiassiissutigineqarluni. Siullermik kisitsinermi Australiamiut dollariat tunngavigalugu kisitsisoqarsimammat naak Amerikamiut dollariat tunngavigineqartussaagaluartoq. Tamannalu isumaqarpoq naalagaaffimmiit nunatta karsianut tapiissutaasartut tallimariaataatut annertutigisumik akiligassaqaleratartoqarsinnaaneranik. Suliap akiligassiinermik kinguneqaratarsinnaanera pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq marlunngormat Qanoruumi ilanngutassiami ernumassuteqannginnini oqaatigaa. Tassa utaqqimaarparput akunnermiliuttoqarluni isumaqatigiissitsiniarnerup ingerlanneqarnera. Aamma paasilluarsinnaavarput itigartinneqarnissaminik ilimasaarneqarnikut. Taakkua suliassanngortitsigineq soorunami piumasaqaateqassapput kisianni naalakkersuisuninngaanniit ernumanngilagut. Kalaallit Nunaat Danmarkilu akiligassinneqarnissaannimmi suliap inerneqarnissaa taanna ilimasunngilaq. Soorunami ilimaginngilarput inatsisit naapertorlugu suliat ingerlatagut taamatut kinguneqarumaartut. Kisianni taamatut pisoqassagaluarpoq isummerfissaq nutaajussooq. Aamma suliassaq nutaamik ingerlanneqassooq. Energy Transition Miningip 20 milliardi koruunit sinnerlugit taarsiiffigineqarnissamut piumasaqaratarsinnaanera pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq pingasunngormat oqaaseqartinniarlugu attavigisimagaluarparput suliamullu tunngasut misissoqqaarusummagit ulloq taanna apersorneqarsinnaanngitsoq allattaata KNR-imut nalunaarutigaa. Kulusummi mittarfeqarfimmi siorna decembarip aallartilaarnerani kukkuluttortoqarneratigut dieselolie 120.000 literi maanngaannaq kuutsinneqareersoq mittarfeqarfiit Naalakkersuisuniit politiinut suliassanngortinneqarpoq. Oliekoortoqartillugu avatangiisinut naalakkersuisoqarfimmiit malitassat malillugit suliat ingerlanneqartut Kulusummi mittarfeqarfimmi ulluinnarni aqutsisoq oqarpoq. Oliekoortoqarsimatillugu naalakkersuisoqarfimmiit politiinut suliassanngortitsisoqartarnera Kulusummi mittarfiup ulluinnarni aqutsisuata naninginnaasuunerarpaa. Den anmeldelse, den kom allerede den 8. januar i år. Nalunaarutiginninneq ukioq manna januaarip arfineq-pingajuanili pivoq. Taamaattumik mingutsitsisoqartillugu nalinginnaasuusarpoq susoqarsimanera tunngavigalugu naalakkersuisoqarfimmi politiinut suliassanngortitsisoqartarnera. Kulusummi mittarfeqarfiit orsussaasivianiit dieselolie 120.000 literi siorna decembarip aappaani kukkuluttortoqarneratigut maanngaannaq kuutinneqarpoq. Upalungaarsimasut dieselulia 46.000 literi milluaamik katersorsinnaasimagaat sinnerali 74.000 literi Kulusummi mittarfiup eqqaani nunamut immamullu maanga ulloq manna tikillugu mingutsitsivoq. Vi har fulgt vores retningslinjer fra Avatangiisinut Naalakkersuisoqarfimmiit malittassavut malippagut. Sapinngisarpummi tamaat pinngortitap salinneqarnissaa isumagivarput. På naturen. Mingutsitsisoqarnerani suliaq ullumikkut sumut killinnersoq Inatsisartuni ilaasortaq Lars Poulsen paragraf 37 atorlugu Naalakkersuisunut aamma apeqquteqaqqammerpoq. Taama pisoqartillugu malitassat malillugit mittarfeqarfiit politiinut suliassanngortinneqartut avatangiisinut Naalakkersuisup Kalistat Lundip akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Kulusuup mittarfianiit avataaniit ikiortissarsimaneqarput. Så har vi ansat en geolog. Ujarassiummik mingutsitsisoqarsimatillugu misilittagaqarluartumik atorfinitsitsivugut. Tassa pinngortitap eqqugaasinnaanerata annikinnerpaaffianiitinnissaa pillugu avataaniit ikiorneqarnissatsinnut siunnersorneqarpugut. Mittarfeqarfiit Kulusummi uuliakoornerata politiinut suliassanngortinneqarnera qanoq inerneqassanersoq Kulusummi mittarfiup ulluinnarni aqutsisuata oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Mittarfeqarfiit namminneerlutik suliap naammassineqarnissaannut aningaasanik nassaarniartussaassasut avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund Inatsisartuni ilaasortap Lars Poulsenip apeqqutaanut ilanngullugu akissuteqarpoq. Maniitsup Qeqqata Kommunianiit ilaajunnaarnissaa anguniarlugu innuttaasunik ataatsimiisitsineq innuttaasuilaannit Hinnarik Stachimit sapaatiummat ingerlanneqarpoq. Taassuma saniatigut atsiornernik katersivoq oqallinnerlu innuttaasuniit pisariaqartinneqarsimasoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Maniitsoq Qeqqata Kommuniani peqataaginnassanersoq innuttaasut ippassaq sapaammi oqallisigaat. Innuttaasunimmi ataatsimiisitsineq innuttaasut ilaannik Hinnarik Stachimit aaqqissuunneqarpoq. Tassa taamaappoq. Imaattoq uanga nammineq aaqqissuussiniarninni tunngavigivara innuttaasut tusaaginnarsinnaannginnatsigit naammagittaalliortut qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat ataatsimiinnissamik, imaattorpunga, ammaavunga, aaqqissuussivunga. Oqallinneq inunnit 50-ingajannik peqataaffigineqartoq atsiortitsinermik katersuiffiuvoq. Atsiortitsinermi Sisimiut Maniitsorlu suleqatigiiginnassanerinik matumani apeqqutigineqarluni. Inuillu 35 tamanna akerleralugu taasillutik atsiorsimasut atsiornernik katersisup oqaatigaa. Amigaatigineqarput paasissutissat, amigaatigineqarput iliuuseriniarneqartunik paasititsisannginneq kommuni nammineerluni ingerlaniarnissaanik kissaatigisaqarneq erseqqinnerujussuuvoq suleqatigiinnissamik isummersornerminngaanniit. Ataatsimiinnermilu peqataasut ilagaat kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Karl Lyberth. Taannalu ataatsimiinnermi eqqartorneqartut isumaqatigai. Karl Lyberthip Qeqqata Kommuniata atorunnaarsinneqarnissaa kommunalbestyrelsimut februarimi ukioq manna siunnersuutiginikuugaluarpaa. Tassungalu tunngatillugu atsiornermik katersinikuulluni. Siunnersuulli taanna kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunik itigartitsissutigineqarpoq. Atsiortut soqutiginagit kommunalbestyrelsimi ilaasortat, imaluunniit kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut allarluinnarmik aalajangiipput. Tassa taamaattumik maani Maniitsumi innuttaasut uattulli qanimut oqartussaaqataanerup nammineq aalajangiisinnaanerup tammarsimanera taanna assorujussuaq ippigivaat aamma allanngortikkusuppaat. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen Maniitsoq Sisimiullu kommuneqatigiikkunnaarnissaanik tunngatillugu ippassaq oqallittoqarneranut tunngatillugu maanna apersorneqarusunngilaq. Allakkatigulli KNR-imut ima akissuteqarpoq. Qeqqata Kommuniata atorunnaarsinneqarnissaanik Karl Lyberthip siunnersuutaa 23. februar kommunalbestyrelsimi oqaluuserigatsigu siunnersuuteqartup kisimiilluni innuttaasunik taasititsinissaq tapersersorpaa amerlanerussuteqartullu itigartillugu. Taassuma saniatigut Inatsisartut 2022-mi aalajangernikuupput innuttaasunik akuutitsinermut oqartussaaqataanermullu naammagisimaarinninnermik misissuisoqassasoq. Taannalu 2024-mi saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaavoq. Taamaattumik annerusumik tassunga tunngasumik oqaasissaqanngilanga. Taamaakkaluartoq Maniitsoq Qeqqata Kommunianiikkunnaarnissaanik anguniagaqartup Henrik Stachip atsiortitsinerit naammasseriarpata innuttaasullu isumaat tusareeriarunigit siumut ingerlariaqqinnissaq pilersaarutigaa. Tamakku tamaasa ilanngullugit ataatsimiititseqqeriarluta taava naggataarutaasumik aalajangersimasumik isummerteriarlugit, tassami innuttaasut isummersornerat ilanngullugu imaqarnilioriarlugu kommunimut ilaasortaarisatsinnik tunniunneqassapput kommunalbestyrelsimut angutassanngorlugit. Maniitsumi atsiortitsineq massakkut ingerlanneqareeriarpat Maniitsup nunaqarfiinut ingerlateqqissallugit aaqqissuisup Henrik Stachip ilanngullugu oqaatigaa. Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam tallimanngormat siuliani Folketingip oqaluttarfiani kalaallisuinnaq oqaaseqarnera partiimi suli oqaloqatigiissutigisimanagu maajip naanerani siulersuisuunerit ataatsimiilerpata oqaluuserineqarnissaa naatsorsuutigalugu Erik Jensenip KNR-imut oqaatigaa. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput. Rigsfællesskabeqarmanngooq. Folketingip oqaluttarfiani Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam kalaallisuinnaq tallimanngormat oqalugiarpoq. Soorunami Siumumik isumaqarpugut inuiaat kalaallit oqaatsiminnik atuisinnaanerat taanna nukittorsarneqarnissaa inissaminiilluinnartoq. Taamaattumik Folketingimi aamma suleriaatsiminnik aamma eqqarsariaallatsinneqarnerat aammalu ullutsinni tulluarsaasariaqalernerannik eqeersitsivoq. Fredag den 12. maj 2023. I dag er der Folketingimi oqallinnerit nalinginnaasumik qallunaatut oqaatsit atorlugit ingerlanneqartarput. Tallimanngormallu naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallinnermi qaqutigoortumik pisoqarpoq. Taamaammat oqaatsikka atorlugit oqalugiaat ingerlatissavara. Aki-Matilda Høegh-Damimi kalaallisuinnaq oqallinnermi oqaaseqarpoq. Tamanna politikereqataanit aalassaatigineqarluni. Men i og med, jeg ikke kan forstå ordføreren, når ordføreren svarer på grønlandsk. Folketingip oqaluttarfiani kalaallisuinnaq oqaaseqannginnermini Siumumi siulersuisuunerit ilisimateqqaarsimanerai aperaarput. Immikkut avaqqussisoqanngilaq. Imaat politikkerput malipparput. Tamanna aamma Siumup siulittaasuanut Erik Jensenimut apeqqutigaarput. Siumumili siulittaasup tamanna itinerusumik oqaaseqarfigerusunngilaa. Siumumimi siulersuisuunerit maajip naanerani ataatsimiilerpata Aki-Matilda Høegh-Damip kalaallisuinnaq oqaaseqarnera aatsaat eqqartorneqassasoq oqaatigaa. Taanna annertunerusumik oqaaseqarfigissanngilara kisianni Siumup siulersuisuunerit tulliani ataatsimiilerunik taanna maajip qaammatip naanerani eqqartussagaq naatsorsuutigilluinnarpara. Taamaakkaluartorli Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortap naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallinnermi kalaallisuinnaq oqaaseqarnera inuiaqatigiinnik eqeersaanertut nalilerpaa. Inuiaqatigiit eqeersarneqarput aamma qallunaat uani annertuumik aamma eqeersarneqartut malugisinnaavagut, taamaattumillu isumaqarpunga oqallinneq pissanganartumut aamma ikaarsaarsinnaanera aamma Folketingimi suleriaatsip nutarsarsinnaanissaanut ikititsisoq takuneqarsinnaavoq. Alloriaqqinnissaq tullinnguutilerpoq. Folketingimi oqallinnermi Aki-Matilda Høegh-Damip oqaluttarfimmit kalaallisuinnaq oqaaseqarnera Folketingip præsidiumianut, tassa Folketingip aqutsisuinut ingerlateqqinneqassasoq oqallinnermi aqutsisup Erling Bonnesenip tallimanngormat siuliani aalajangerpaa. Nunatsinni innarluuteqartut atugarisatik artornarsinnaasut pillugit inuit attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut oqaluttuarfigisinnaasaat una taasinerit tusindit pilersinneqaqqammerpoq. Innarluutillit pisinnaatitaaffiinut politikerit paasininnerulernissaat anguniakkat pingaarnersaraat. Nunatsinni innarluuteqaraanni imaluunniit innarluutilimmik ilaqutaqaraanni aporfippassuaqarsinnaasartoq suliniaqatigiiffimmik taasinerit 10.000-it pilersitsisut isumaqarput. Nunatsinni innarluutilinnut politikki pillugu Ilulissani Tilioq isumasioqatigiissitsimmat suliniaqatigiiffik pilersinneqarpoq. Vi vil gerne bryde tabuerne omkring det. Innarluuteqarnerup paquminartuujunnaarnissaa angorusupparput annissorusutaminnik oqaluttuarnissamut periarfissinnerisigut. Taamaaliornikkut inuit kisimiinnginnerat takutikkusupparput, amerlasuummi assigiimmik inuiaqatigiit aaqqissuussaanerannut akiuussimasarput, sorsuuteqarnerit sivisullutillu sakkortusinnaasartut. Inuit attaveqatigiit tarfiani Facebookimi taasinerit 10.000-it iserfigigaanni innarluuteqartunut ilaqutaasut innarluuteqartullu atorluatereersimagaat takuneqarsinnaavoq. Soorlu ersinngitsumik ADHD-mik innarluuteqartut ilaqutaasullu qaratsaminnit aanaartoorsimasut innarluuteqartullu aamma allat aqqusaakkatik ulluinnarni ilisimaneqarpallaanngitsut tassani oqaluttuarisarpaat. Inuit innarluuteqartut atugaasa pitsaanerulerlutillu sukkasuumik ikiorserneqartalernissaat pillugu politikerit siunissaq qaninnerusoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugit aaqqiissutissarsiussasut kissaatigaarput. Nunatsinni innuttaasut 15 procentii, tassa inuit 10.000-it missaanniittut arlaatigut innarluuteqartut Tilioq nalunaarusiorsimavoq. Taamaammat suliniaqatigiiffik taama taaguuteqartinneqarpoq. Innarluuteqartut pisinnaatitaaffii soorlu pisortaniit ikiorserneqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarnerat nunatsinni ataqqineqarnerulissasoq aamma neriuutigineqarpoq. Vi er kun i fællesskab. Ataatsimoorutta aatsaat allannguinissamik pisariaqartinneqarluinnartunik pilersitsisinnaavugut. Danmarkimi suliniaqatigiiffik #enmillionstemmer kalaallisuunngorlugu taasinerit 1 millionit suleqatigiiffiup atissarsiorneqarnerani isumissarsiorfigineqarsimavoq. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissamut utaqqisut ukioq manna aamma amerlapput. Pinerluuteqarsimasummi maanna 69-it utaqqisut Pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup KNR-imut oqaatigaa. Pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfiit inissaalatsimmata inissinneqariaannaanngitsut nassuiaatigineqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut takkutinngitsoorsimanerannik inissinneqarnissaannik kinguartitsisoqarsimaneranik allarluinnarmulluunniit tunngatillugu tigummigallagaanerannik utaqqisoqarneranut ilaatigut pissutaapput. Siorna utaqqisut 86-iupput, massakkorpiarlu 69-iusut Pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup kisitsisaatai kingulliit 2023-mi maajip aappaaneersut takutippaat. Pinerluttunik Isumaginnittoqarfik Danmarkillu inatsiseqarnermut ministereqarfia pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissamut utaqqisoqarpallaannginnissaanut suleqatigiillutik assigiinngitsunik iliuuseqarput. Utaqqisulli nungunnavianngitsut nassuiaatigineqarpoq. Vi kan aldrig komme ned på tal. Qaqugumulluunniit utaqqisuarunnavianngilaq. Pineqaatissinneqarsimasummi inissiisarfianni ilaqutaasa suliffigisaanni inissinnissaat ingalassimaniartarparput. Taamaammat nalileeqqaartariaqartarnerput piffissartornartarpoq. Utaqqisoqarpallaannginnissaalu sulissutigiuassavarput. Pineqaatissinneqarsimasut inissinneqarnissaannik qulikkerisussaatitaagatta inissaqartileriaraangatsigit soorunami inissittarpagut. Når det er muligt. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni init amerlineqarnissaat suliniutaalereersunut aamma ilaasoq Christian Høegaard aamma oqaatigaa. Ilaatigut aamma pineqaatissinneqarsimasut ilaat marlukkuutaarlutik ineqatigiittarlutik. Tuluit Nunaanneersoq Mike Keen Qaqortuminngaanniit Qaanaamut qajariarluni maanna ingerlaaleruttortoq Nuummut akunnimmat naapipparput. Mike Keen ukiut sisamat matuma siorna aatsaat qajariartalerpoq, 3000 kilometerillu ingerlaarnermini kalaaliminiinnaat inuussutigai. How is your kayak? Kayak's had a good rest. It's doing fantastic. 53-inik ukiulik Mike Keen Qaqortumiit Nuummut arfininngormat unnukkut tikittoq naapillugu allaannginnami qajariaannarmik ulluni 27-ni angalasimanngitsoq. I'm good. I'm really refreshed. I've been in Nuuk for Ajunngilanga, inuumareqaanga. Ulluni 27-ni qajariaannarmik angalareerluni ulluni pingasuni Nuummiilaarnermini susassaaleqisimanngeqaaq. Mostly been doing interviews. There's been so Piffissap annerpaartaani apersorneqaqattaarpunga. Tuluit Nunaanneersoq Mike Keen ukiut 30 missaanni igasuuvoq. Ilitsoqqussaralugulu nerisassiornermut soqutigisai ukiuni kingullerni annertusiartorsimallutik. Ta-da! As a chef, it's the food element that really interests me. Igasuugama nerisassat soqutigisarinerpaavakka. Inuit maani pinngortitarsuarmi ukiorlussinnaasartumi qanoq inuuniartarnerannut tunngatillugu oqaluttuaat qamuuna attortissutigeqaakka tiguartiffigalugillu, taakkulu paasiniassallugit soqutigileraluttuinnarpakka. This is for food and kind of emergency stuff. Nunattami sineriaani qajariariaannarani angalanermini nunatta pissarititaannaanik inuussuteqarpoq. Kalaaliminiinnarnillu nerisaqarnera timimut qanoq sunniuteqassanersoq Pinngortitaleriffik suleqatigalugu misissorpaat. And there's a lot of research now that Ilisimatuussutsikkut misissuinerit arlallit ersersippaat peqqissutsimut tunngatillugu timillu qanoq issusaanut tunngatillugu sunik nerisaqarneq apeqqutaalluinnartoq. Other systems in the body. So this is my Scorpio, or Scorp. Maannamullu ulluni 32-ni kalaaliminiinnaavinnik nerisaqarpoq. I've got more energy than I've ever had. Aatsaat taama nukissaqartigaanga. Ullut tamaasa akunnerni qulingiluani qajariartarpunga. Ullorlu naagaangat qasuneq ajorpunga. Suli nukissaqartarlunga. Neriuppungalu taamaaginnassallunga. Kiilunik arfineq-marlunnik oqiliuvunga. Taamaakkaluartoq ajunngeqaanga. Reindeer, I've had muskox. You have room for it. I've got another one. What have you got? Maani nikorfanitsinni Pinngortitaleriffimmiit misissueqataa Aviaja Lyberth Hauptmann tunniussiartorluni takkuppoq. Uku Maikimut tunniukkiartorpakka annami misissuinermut atortussat. Ja, Maik naavaniittut tappiorannertut misissorusukkatsigit. Angalaneralu uterfigeqqeriarutsigu. Qaqortumiit aallalersoq assini ukunani takusinnaavarput. Nunattalu pinngortitarsua tiguartiffigisimasani aallareernermini illi misigisaqarfigilaavissorluareerpaa. The temperatures have really dropped to about -8, -9 Sila degrees unnukkut at night. Arfineq-pingasut qulingiluallu akornanni issilersarpoq. Akunnernilu qulingiluani qajariareernikuullunga tupermi ullaakkut iteraangama sinngup puuma qaatungaa kanertitersimasarami tujorminartaqaaq. Excellent. I've got an assistant. Taamaammallu Nuummiinnini iluatsillugu oqorsaatisiniaqqereerluni qaannamik avalaqqinnissaminut piareersarsimavoq. But then you get in the kayak and you start warming up. Qajariaqqileraangama kissatsikkiartulertarpunga. Taava nikkutorlungalu iginnitoreeraangama suut tamarmik ajorunnaaqqittarput. You get some niku or some iginnik and everything's good again. Iginnertullammaap Mike Keenip ullut 100 ingerlaneranni Qaqortumiit Qaanaamut qajariarnissani anguniarpaa. Ullunilu tallimani siuaqqalluni Nuummiinnermini oqaatigaa. Qajavissuunani immaqa qajariavissuarmik taasinnaasarput Nuummiit pingasunngormat ullaakkut aallarpoq. TikTokimi, Facebookimi, YouTubemi allanilu atuilluartuuguit ukua marluk, inuit marluk ilisarisinnaassavatit. Tassa marluullutik inoqatinut attaveqaatini nalunnginneqarluartuupput. Angulluuna Nas Dailymik ilisimaneqarnerusoq nunatsinnut tikeraaqqammerpoq. Millionilippassuarnillu malinnaaffigineqarmat tikeraarnera sunniuteqarluassasoq tikeraarnerani peqatigisaata ilimagaa. Aana qimussertugut nuannersuartut videoklippeq. Qupanuk Olsen Nas Dailymik nuannarinnittuugami tikeraartitseqqamminini nuannaarutigaa. Welcome to Greenland. Nusaja Jessen Nas Dailymik ilisimaneqartoq nunatsinnut ulluni pingasuni tikeraarpoq. Nas Daily inuit attaveqaqatigiittarfianni assigiinngitsuni inunnik 65 millioningajannik malinnaaffigineqarpoq. Videoliaminilu minutsimi ataatsimi paasissutissiisarnini ilisimaneqaatigaa. Qupanuk Olsenillu videoliortarneranut sunniisimaqaaq. Ukioq pingasunnilaarlugu qaangiumalli siullermik e-mailerfigigaluarpara nunatsinnukaqqullugu. Kisianni akinngeriarmanga tassa taamaammat Choose Greenland videoliortalernikuuvunga nammineq nunarput nasittarsaaniarlugu. Tassa tanngassimaqaanga pilluaqaanga kiisami iluatsikkakku tikisinnissaa. Ullullu pingasuinnaat nunatsinniikkaluartoq misigisimasaat ikinngeqaat. Tikeqqaarmat sermersualiariaratta tallimanngormat. Taava maanga Nuummut tikipput tallimanngormat unnukkut. Arfininngormat ullaaq helikoptereriarluni. Uagutsinnut filmiliariarluni. Ualik Meet Up-ertitseriarluta. Mutsi peqatigalugu filmiliariarluni. Angallamik angalaariarluta. Taava Inuk Travelip igloo taanna sineriarluni. Taava sapaatiummat ullaakkut Ilulissanukarpugut. Ilulissani apuutiinnavilluta qimusseriaratta, paddleboarderiaratta, Iluliarsuup akornanni angallamik angalaariaratta. Ja, sinippiassanata filmilerpiaanavikkatta sakkortulaarpoq. Naasteli videoliai inuppassuarnik malinnaaffigineqartarmata Qupanuk Olsenip nunatsinnut sunniuteqarnissaa ilimagaa. Ilaana, sunniuteqangaasiassasoraara ingammik turisteqarnitsinni tunngatillugu. Tassa nunarsuarmioqatigut inuppassuit ajoraluartumik suli Kalaallit Nunaat sunaanersoq naligamikkit. Siunissamilu Naas summitsertoqalerpat naapeqqinnissartik Qupanuk Olsenip oqaatigaa. Naas Summit tassaavoq inuit attaveqaataani videoliortartut naapeqatigiiffiat inunnit tuusintingajannik ilaaffigineqartartoq. Siunissami naapeqqissuugut aggustusimi Naas Summitsimi Mongoliami. Qupanuk Olsen ukiamut takusassaminut qilanaarutissaqarluarpoq. Taamaattumik Naastelimut Qanoruumullu ima oqaannarsinnaavoq. Life is amazing, tulliani takuss! Tamakkuupput nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnik KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Nittartakkatsinni Radioavisit aamma tusarnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.